Na aña 2022, ku ta sèptèmber, òktober 2022, aki na sede di MEP, nos a tene kongreso pa liderazgo. Un biaha den 4 aña, partido MEP ta eligí su lider. Anto, den kongreso, mi a wòrdu reeligí komo lider di MEP pa 4 aña. Ku esei tambe e responsabilidat a wòrdu poní pa mi pa guia partido na siguiente elekshon. Ke men elekshon e ora ku tambe bin awor aki na ami ta esun ku tambe guia e partido, no tin ningun diskushon riba esei, nos a kuminsá ku trabounan kaba. Pero ta importante pa pensa riba suseshon, pasobra ku ami no t'ei pa semper, mi no sa tampoko kuantu elekshon mas mi ta bai, ta yega un momento ku e partido mester di sanger nobo. Mi ta kere den sanger nobo, mi ta kere tambe ku e pueblo duna un señal ku bo tin ku bai, bo tin ku bai, no manera oponente polítiko, señor Eman, ku no ta bai, ni ku manera Weima, lo bin pa keda no bai, hasta Weima bai. No, mi ta kere realmente ku liderazgo di un partido no ta demandá un persona so tampoko. E bon di partido MEP ku tin hopi lider. I tin hopi kandidato ku tin aspirashon, pero no solamente aspirashon, tin kualidat pa bira lider. Ke men ta yega un momento ku mi ta bisa, pa mi kos ta kuminsá kaba akinan i mi ta traspasá un bon forma na siguiente lider di partido. MEP no tin un reto pa kandidato? No, pa kandidato no, nos ta trahando hopi bon, nos tin basta vakatura sí. Nos ta buskando sigur, tin sinku kolega di nos ku a indiká ku nan no ta kontinuá, entregá nan retiro durante tempu. Nos no tin sinku vakaturanan pa yena, tin sinku persona mas a indiká nan no sa si nan ta sigui. Nos no tin 10 vakatura pa yena, ku ta hopi, pero interes ta enormemente grandi, ke men ta pone nos den posishon, un bon posishon pa rekrutá kandidato.